Мы рады приветствовать вас сегодня здесь, в этот все-таки замечательный день. Погода нас не подводит пока. На открытый чемпионат города Владикавказ по воркаут.